kecil, jadi kita pindah lokasi sekarang. Lokasi spot yang kedua kayaknya lumayan bagus. Kita cuma 2 orang untuk hari ini. Halo. Spot yang kedua. Kelihatan lah, Hem? Aku. Kelihatan lah, Hem? Kelihatan? Aku. Wih, mantap bener ya. Hah? Bagus ya, pas. Gengs, ini gengs, dapatin gengs. Nah, ini kayak begegeh. Kaleng-kaleng. Puyuh. Wih, rek mantap. Wih, rek mantap. Kita hari ini kurang beruntung, nggak terlalu banyak dapatnya. Tapi besok kita kesini lagi, masih penasaran dengan tempat yang di sini. Spotnya cukup menjanjikan. Hem, dadah. Kita akhiri dulu sampai di sini. Wassalam, salam strike.